part of us. Re a leboga go ba karolo ya rena. Professor Moremi ke ngaka ya setso o thusa ka malwetse a latelago stroke, sefolane, tokolosi, go tlhoka boroko, go thasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatolalang Center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508. Professor Moremi tlo tša baroka. Alright, nnete gona metsotso ke mebedi ka moraga iri kela ke a bolesome. le gore kgontšha gore re kgone go tsena be go se bonolo Morota ya bangwe ba ratile go tsena fela ba ile ba pallwa e se ka go rata ga bona Morota ya re a leboga Morota ngwago moswa šiona a re tamiše magoši a ga borena re dumediše baruti ba profeta mangaka a setšo re a le dumediša ka Janfest re thobela le dinaga mabapi ka moka re a le dumediša ebile re rengwa go moswa go lena Morota o mogolo batho ba swanetše ba tsebe gore mo bophelong re swanetše re no gapeletša ge ngwaga o fela so Morota o go botša gore motho ema e tsheka-tsheke te nyake diphoso lebelela mo e leng gore go šaletše gona mo e leng gore wa bona gore go apala leka loga le lengwe leano la ngwaga go feta le feitše e tla ka leano le leswa la 2025 then re bone gore le tla go thuša jwang phelo bo Morota bo boima leeto la bophelo le na le di-challenge fela ga re a swanela go ya ka tšona re swanetše go lwantšhana le tšona kore e se ka ba yela ya gore ge e le gore ngwaga go feta bo o dutše ka gae o no re mmereko ga o gona le ngwago wa no dula ka gae a go bereke bjalo santse o emaeme e tswa ka mo gae o ye go nyakana le mmereko tlogela go dula ge e le gore moagi tšea di-water pass ditrofolo sepela o le mechanic tšea toolbox o ye go ya maku a tseleng o bontšhe batho re wa lokiša ge e le gore Morota o bereka ka dithaile kuka metšhini o ye go ema mola tseleng o bontšhe batho gore no wena o tikemišeditše go lokiša tša bophelo ka lebaka la gore Morota re ya pele matšatši a sepela re šetše re le go letšatši la bo 6 ngwaga o ne le matšatši a makae 365 gore a re matšatši a la a fokotšega Morota bangwe re bala dikgwedi bangwe re bala matšatši re a tseba gore go matšatši a tshelelang ge ile ra sebe ka dira selo gore a re ngwaga o šetše o thomile go ntšhia jwale batho ba swanetše ba tsebe Morota gore bophelo bo a phethelwa bangwe sa le ba no paka ditena ka mo gae ba tšhela disanta ka mo gae ebile go belege bana ebile bana ba lešetše ba le high school ka lebaka la gore batho a se ka moka ba ka ratang go bona o e ba le tšwelopele so batho ba swanetše ba tsebe gore ba phethe ditaelolo tša bona di loke ene ditena tša kgalagale ka mo gae di kgona go tliša ntho e re e bitšang gore ke modibu kry e le gore re no pallwa ka moka tena tša ba di berekiše Morota ge e le gore be di tlo aga ntlo go pala go aga ntlo a gange mmotwana ka tšona di fele le thome bophelo ka buswa ka lebaka la gore go no dula fela Morota re re go tla loka a go ne nto e ka loka ntle le gore wena o iya maemete so batho ba swanetše ba tsebe gore re gona Morota go sasa re a hlapiša re a futhiša re bula mo batho ba tswaletšeng gona go ne nto ngwe Morota re e bitša gore ke nako ge o ka šia ke nako mo bophelong o tlo thoma go ba morara o tlo thoma go ba sekhwirihwiri o tlo thoma go ba le lekhufa o tlo thoma go ba le pelo mpe gobane batho ba ba berekang ka nako dilo tša bona di tšwela pele le ge e le gore ba pallwa mola le mola mistake tša bona Morota ga e nape e ba tše dintšhi go swana le motho e leng gore a tšee nako a kore ga a tšee nako bole ka nto e bohlokwa so ge o le motho o swanetše o tsebe gore o eme kae ene nto ngwe le ngwe e o e dirang o tsebe gore matšatši ga a boele morago le nako e ya sepela Morota le golle ke tlo e bea mohlala o mo botse re šaile ke nako
nke be re thomile ka 9 mo lenanegong nako e re ilositseng re ka se tlho re sa ikry-a gape gore a re nako e re e lebeletseng ke yaneng ke ya laboraro gore a re ka laboraro re santse re tsebo re tsene ka nako gobane nako e re ilosang go tlo ba boima gore na gore tle re e covera go losa 2 hours o lebeletse gore no ka awara e ke tla covera dilo tše dintša dilo di ya go šia go swana le go bua le rene molli wa rena and then santse re kwa mathata a gage re tle re bue gape re tsentšhe batheeletše re ko gore ba reng so le bophelong ba rena go no ba bualo morota ge e le gore re batho ba e leng gore a re tlhokomele nako dilo tša rena di ka se loke o kry ka gare ga lapa morota batho ba kgobokane ba le 8 ore ba le 9 kore e le wena e le bana ba gago e le ditlogolo kore šetse le ditlogolo khukhu a se yona nto morota ngwago ge e le gore wa tseba re godile wa bona gore o ka re tša lenyalo di ya go palela morota a go logowe leano la gore o nyake nyaka stene and then go nyakeng stene mo morota o ria nto ngwe botse e leng gore o nyamiša ba babe ba e leng gore le kgale morero wa bona ko gore ba nyaka go bona dilo di sa loke di sa sepela ga botse so le di business ka gare ga business batho ba bantši ba fetša matla ke lebaka la gore o kry-ile gore no ba gahlana le di-challenge ba nape ba eme a gone nto e boima go swana le kgwebo gore e tsoge gobane kgwebo ba tseba gore go o ka tsoga wa phomelela o šeile batho ba bantši so gone batho ba ba mo bophelong morota santse o tseba gore ba šeile ene ba make sure gore ba go bušetše fase mola ba go bona gore o nameletše so batho ba swanetse ba tsebe gore ntho ngwe le ngwe ya phethelwa ntho ngwe le ngwe mo bophelong e tsamaya ka nako so go ka se tlhokomele nako dilo ga di tloloka o ne 5 years or o ne 30 years a senke wa bereka o dutse ka gae le ngwago o sa dutse gape so a o solve selo jwa ka mo o tle re go hlapiše and then re kgone gore ge e le gore bothata bo gona re tsebe gore ke badimo re tsebe gore o bofile ke batho and then e te santse e diriwe mo and then ge e le gore o bofile ke batho re a tloša ge e le badimo o tla ria jwala wa phasa goba wa tšea sneife wa phasa and then ba bofolola cause go dula ka gae a go tle go thuša morota batho ba bereka mo lefaseng le batho ba dira dimilione morota batho ba bereka re bolela so batho ba bereka morota re bolela so batho ba mining re bolela so batho morota ba eme digarache ba tšhala dipetrole so go sa ge ba tsoga mo wena o tlo gore batho ba ne dinoga ba ne dingeng so o se ka nyaka go ba motho wa dipolelo e ba motho wa go ba le selo gobane go tla go ba motho wa polelo ga o tlo go kgolega ka selo so ba bang ba batho a ba bereka ka lebaka la gore batho ba ga bo bona go ba meloko go ba batho ba ba phitšeng le bona ba ba bofile gore ba palele ko go tswela pele and ntle le gore ba emaeme a go no re ba tlo go kry-a thušo so batho ba batla ba kry-e thušo llo tša bona diloke ke ngwago moswa re sa le kgweding e botse ya January matšatši a spetše a 6 fela go a tlogela go tswela pele o oketša bothata gore be bo bogolo so mma gore na shu yena re tlo thoma le yena re thoma ngwaga le yena ke ne nnete gore le yena dillo tša gage re tlo dilokiša morota ka gore le yena o ne maikemišetšo le yena o ne le maikemišetšo o kgonne gore le golle ga ke robale bophelo bo bo leng ka mogare ga lapa a ke sa bokgona a ke sa kgone go tlelela so gore re seo ke sešupa sa go bontšha gore o nyako thoma ngwaga ga botse o re ga a sa nyaka o re ga a sa nyaka so kore mo bophelong morota go santse go be le nto o e dirang ka kgwedi ka kgwedi ge o le morota o dula ka mo radio nako ye o bolela o santse o tsebe gore molaetša o molomong o išang setšhabeng morota batho ba swanetse gore ba okwe wa zwala and then ka December wa nyaka go kwa gore bua le mo bekiswetse gona tšhemo tša ka di medile ga botsenang wa leng ka buna na wa bona e swana le batswadi ka gae ba swanetse ba tsebe gore go bana ba bona morota ngwana gore o tlo feila mmona ka January ge ngwana a kgona gore e sa le January a ke ye sekolong ke tlatle ke ya ka bo February a dula le wena ka mo mosolela gona ka mo and then o sa mo fe maele ra ye sekolong and then ke yona failure so ge o ka palla ke foundation o ka se rufele ntlo mola magabe re na re tloga ga modiši ya kgomo o tloga le tšona šakeng o ka se diši dikgomo di kry-a sekgweng o sa tsebe gore ke tša kae so batho ba swanetse ba tsebe morota gore re phela lefaseng le boima re phela le mana ba rena re phela le dira tša rena re phela le bakweri re phela le batlhoi le batho ba go bolela so gone batho ba ba morota mme re kwa bona ko go bolela so dipolelo tša batho ga di a swanela gore di go tšee di go bušetše morago a ba bolele
wena o tswele pele yeah then ge re tla kua pele re ya go bona gore mang o buna eng nna ke tlo buna tše ke di bereketseng wena o tlo buna dipolelo ande dipolelo a sanka di a support-a motho mara mmereko o ka support-a wena ebile o ka bua wa godiša le bana ba gago so wo a se ngwago a o tlo ba bonolo moruta o tlo ba ngwaga o boima a o tlo ba ngwaga o e leng gore ke tla no re tla tle swana le mengwaga e mengwe kere ge setla santse o fela o lebelela tša meso gore di eme jwang so o kgona go bona le ka mokgwa o thomang ka gona gore no manngwago go tlo no ba se seng se se sa sepeleng ka botse so batho ba swanetse ba tsebe gore santse ba lwele maphelo a bona moruta ba swanetse ba lwele bana ba bona ba swanetse ba leke ka maatla moruta gore maphelo a bana ba bona be safe and then le bana ba bona ba loke ba bega botse bana ba tsene dikolo moruta so re lwele pele gore no le ge ile gore go tlatle go etla dilo tše dintše e leng gore no di ka tla di a feleletša e le gore di go šitiša gore go tle go iwe meberekong gore go diriwe e be e le gore moruta o right o eme ga botse so mma gore na le kae re gona ngwago moswa shu yawa ke leboga ga re o bone ke ba ga mang ba ga Mmamaru Mmamaru ya re le thuša kang mma gorena ga botse dilo jaaka di hlakahlakane dilo di hlakahlakane go hlakahlakaneng mama re di tšee ka 1-1 ka kwa lapeng mophelo wa bo gona ke na le bana ya bana ba ke ba bararo e mongwe wa mathomo ko rena o swere letogwana ko la a yule mo gae mara kana kwa tla go mo gae a wana re mono fo spela le ko ra fihla o tla ba sala ka spela re tlo mmana mo le go sela ya ye wa bobedi le ena wa kwa sekolong go apana o fohlwelo feile ene ke grade 11 o e feile tša gararo bjana o e feiletše gararo bjalo santse ga e bušeletšela bofo rena a sa boena ye wa boraro ekwe a o tsele ena o a bajwa bjale ga ke tšwa bo ba re ke lefufunyana wa e bona nke re thome mo mama mogala ba gago kae awa gona o sepedi o sa le ka gae ke agile gaka o agile ga gago o sepelanyetše o sepela se a nyala e be a sa ba nyale o tenyaketše lapa o nonnoši ka morago ga gore a tsamaye kwa ga o tse lapa le ke lenyakile le yena ke filo re sa goga ke ga napa shift o sepetše ka go robala goba o tlogile bophelong bja lena ao a o neane o dula kwa o dula pele thoko e nngwe okay a re kwešiše mama stene se se rekile ke ma stene se khwebe se patela ke nna mara dipampiri di bitša ka ina laka alright o na le bana ba bakae ba bararo o ne bana ba bararo le setlogolo le setlogolo go bereka mang ka mogare ga lapa le e mogolo e wa mathomo go bereka yo mogolo ke lesogana ke kgarebe ke kgarebe le nne la kgarebe tše kae masogana makae kgarebe ka itewa le masogana mabedi alright sa mathomo mama o ne bana ba bararo go bereka o moteng and then o mongwe ba šetše ba mofaketše dilwana re di bitša lefofonyana a kere ngwano a le tshwenyanganeng le dilwana o le ema eme le yena ga ka kang so ya botse sa le ke fo emelela le yena ga tee wa sanka ka tšwela pele gape so go ntšwa le re bolela so o ne le yena ka gae o gona ka gae alright and then o mongwe o go tshwenya kang mongwe yena o fo o feila o go tshwenya ka go feila ane mo le gore le yena o sepela ka kudu ga o ka mogalemela le yena o a go fetona okay ke ngwanyana ke bašimane ba babedi ba le ngwanyana o moteng alright mošimane a tshwenyang ke go latlhegela ke kgopolo ko mofe ko mogolo ko monnyane ke monnyane ke yo monnyane alright lapa le la gago le o ile wa tswa wa le lebelela kana ka ga ke kwa ke ga kana ga ke itšwa mo le ka ba mputšwa ba re ba ipetse hlogo a mokopa mo ba re ba ipetse hlogo a mokopa
ene mo le re fo phela re elwa ka moka ka molapeng. stene se mola wa se rekang a sanka wa se bereka E sa le ke fo go tewa ba se bereka ga teng. mogala ba sa le gona Eh, wa bona mama ke tlo go botsa nto nngwe ne stene se a berekiwa ge o ka dula le monna wa re mola o dutse le monna a tsamaya and then a tsamaya mo gongwe ngaka e be e le ya gage wena mme bua le ka ge stene se se šetše le wena o swanetše o tšee maekarabelo a gore o lokiše taba ya stene se ene mola tate a tsamayang o ile wa tšwa wa nyaka go tseba gore gabotse tabeng ya gore tate a tsamaye e ka ba phoso ke tša gago goba phoso ke ya seatla sa boraro sa batho ba bošego goba tate o no ba te tsamaetše fela a wa phošo ebele ba bona ba bošego. and then o dirile eng Ke be ke itse ke ya katana gona go apala. motlho mo morago ke botšiše mamma o emaeme ka mokgwa emaemeng ka gona e ka no ba gatee ka no ba gabedi eupša ke dumela ke re mo emaemang ba go fa ditaelo tša gore dira sa gore le sa gore le sa gore mohlomong wa dilo di tla ba sekeng a ke tsebe lena le no o bodisa a seng ka ba lefa sele go ba gona le tše ba ileng ba lefa tšona Ana ba mpha mara ke itse ga ke ria monna ka bona diphetho. tabeng ya lefofunyane ga la bona diphetogo tabeng ya monna go sepela ga la bona diphetogo wa tseba morota a ko go botse nto nngwe rena jale ka banna go ne nto nngwe re sa e lemogeng monno mollo mongwe morota sa mathomo ge dira di tsena ka gare ga lapa la gage ba katana le gore monna ba montšhe ka gare ga lapa ka lebaka la gore basadi bontšhi ba bona dira tše di ba satlhelang ke tša gabo rena re le banna lebaka ile tabeng ya gore morota ge re nyala ba bangwe ba banna re berekilwe ka gore re palle ke gore re be le basadi re berekilwe ka gore re ska ba le tšwelopele re berekilwe ka gore re ska ba le malapa so ge sera se e leng gore se be se ntše se šetše lapa la gešo morago ge se bona nna ke le wa ka mo gae ke ba le tšwelopele morota and then ba thoma go riang ba thoma go nyaka go katana le gore nna le mosadi o ke dulang le yena re lwe go lweng ga baratani go khosa ke dilo tše dintši e ka ba taba ya lešata e ka ba taba ya go hloka tlhompho e ka ba taba ya go no kry-a ile gore monno ba mmerekile ka gore ga tsena ka lapeng la ga fele pelo e ka ba taba ya gore monno ba mmerekile ka gore ga le ka mogare ga lapa le a se ka tlhoa sa tenyaka ka mo go be le nto e mo gorumetšang batho ba se ke ba lebala gore batho ba bošego ba kgona go nyaka motho a ileng a robala a robetšeng a sene motho ba tšee seriti sa gage ba se romele ka gare ga lapa la gago a tla go ntšhe ka gare ga lapa go šale yena e le ge ba nyaka go bona o ya go sepela o ya go wela ka gare ga diatla tše dirong ge dira di ka kry-a o kry-ile mosadi wa bohlale ba maker sure gore ba moraka ka ditaelo ba maker sure gore ba lelweša go swana le lona lapa le la mme le ne bothata lapa le gobane lapa le ke lapa la lešata ke lapa le e leng gore batho ba le berekile gore ditaba tša ka mola gore ba di kry-e di santše ba di kry-e ka bona badudi ba ka mola mme o goga boima sa mathomo o lla ka bana ba gage a kgone go ka ba kgalema gobane motho o santšeng a kgaleme bana ba o tswile ka gare ga lapa lela mme o šetše ka boima na nnoši so ge batho ba ba kgonne o raka mogala bo ka mogare ga lapa mme o tlo goga boima gore ka mogare ga lapa le a tla lokiše ene gantši morota ge monna le mosadi ba se ba nyalana ba ka se nyake stene ba re bo o dula e le ba babedi o ka se re monna se ya go nyala wa nyaka gore a go nyakele stene le dule le ba babedi mosadi ga a šala e tswa ka gabo o tswa ka gabo ge ga gabo ba kokotetše ke batho so lena mama le tswile jwa a no be ke tswa ke be ke le dula re TP go tsweng ka ga geno straight o tswile jwang mama a wa ke flo tswa e be le ka re fapane ke ga ke tloga ke dula re TP ke mgana ke tloga ke ilo nyaka stene seo ke mgane ka ga ba etla ba tlompotsa gore a ke ema ba re a ka laela ke santse gore ke ke laela ga botse ke ga ke tloga ke ilo laela ke tlhaba le push mama yema o hlaba pudi a ke gane o hlaba pudi stene seo se rekile le monna wa seng a go nyala le hlaba le re ka mola ke ga mang
nna ke itse ka le dipampiri di bitsa ka nna ga di bitse ka ena ga ke tlhaba puji ebe ke bitsa ka nna ka fana ka mone. and then o kompotse mo wena le monna o ge leshala le kwana le reka stene le kwane le re stene se itloba sa fane ya monno goba sa fane ya gago wa tseba stene se ne le problem gobane ka gare ga stene ge re tsena re le batho ba babedi re reka stene re le batho ba babedi gore re tsentšha medimo ya fane tše pedi ka mogare so lena ge le reka stene se le rekile stene se le re ke sa ga mang ke le re ke sa fane ya gabo monna goba ke sa fane ya geno then se khwena re spate ko re itse go spatela bersotse re se fetše ene yena itse o tlo bitsa ka fane ya gago jwale o spetse le gore beksotse ke se fetše jwa nna ka šala ke se feleletša ke bitsa ka fane yaka. Okay, o sepela le ne mengwage mekae a ntše a dula ka mogare ga stene se le se la fetše o spatela o dutse mengwage mekae ka mogare ga stene? Ke tlile 2010 a sepela 2013 a ne mengwage meraro. Alright. Wena le mogala bo a sanka la dula fase la go nyaka go tseba gore why le ne le diphapano le ilwa gona taba lena wa e palela ko go lokišega? aowa le ga nka re ke nna le yena re tšhwe bampitso a re nna ke moloi a gona bothata ga jwale o nyakela bana ba ga go thušo wa kere bana bao ba nyakelang thušo ba ga bo mogala bola ba tseba tshokolo o leng ka gare ga yona? aowa. Alright. Lapa mama le a begiwa lapa le a berekiwa badimo re a laela a re no tswa ka gae ra tsamaya ra ya diteneng ke kwa re o tlhabile pudi ka nako o tlhaba pudi se begile ke mang stene se? a bo se filo ke jo se begile ke mamaka mara se gale ke taba ngwa go feta o se begile a na nnoši koko? ke na le bana bakwe ema ebile mama go le mang? aowa le rena fela. Ba ga bo papa go ba kae? Ba gona. Wa e bona le sela ba bitša? Wa tseba mama o ne mathata mantši ene ge o ka se a bolele a o tlo thušega before bana ba gago ba tlo thoma go sokola go sokotše wena pele o ntšhitšwe ka gae o rakilwe ka gae o gobile le diphapano wa sepela wa go dula RDP go tlogeng RDP wa boa wa go nyaka stene o sepela o ne le molekani wa gago akere so go njwale wena ka lapeng le o leng ka go lona ga go ne khutšo ba bo papa go ba gona mama go tlile a nnoši ya go begela stene ke tseya se bega ka fane efe gobane fane ya go begelang ka yona ke ya bo papago a bega ka yona ya ka yona ke ya mang ke ya papa go ba ke ya mmago ya o papa so wa bona gore mamago a ka se bege stene se e leng gore ke sa gago a se bega ka fane ya bo papago ba se gona mohle mo re botšiše moroka lena le boragadi ya lena le ya kwana šole mara a ba kwane wa tsa ge nkebe ba kwana nkebe ragadi a tlile ge re gora motse morota re bega motse re a dira morota re ntšha mangwalo ra botša ba ka gae go tla ba ga bomme go tla ba ga botate and then go tla le baagelwane wa ikwešiša morota e ka se no ba taba ye e leng gore re dira re ne re nnoši e le nna le mama mme a ka se bege stene sa ga botate ba le gona so ntongwe ye tlo hlakahlakantšhang bana ba ka mogare ga lapa le la mma ke sedimo sa bobona sedimo se ke sona se tlo kositšang mama problem ene se tlo feleletša se mmakela bothata ba gore bana ba gage ba hlakahlakane le go feta ka gore sa mathomo ge motho a bega motse morota o robala ga gabo go riwa jwala ba tloga bo le gae go ya go begiwa ene ngwetši ka se go tsena medimong ya ga botate a nannošašaile ba botate morago ene a go ne motse o ka o begang bakgalabe ba kgoro ba se gona ge re bala bakgarabe ba kgoro ge e le gore boramogolo ba robetše bana ba boramogolo ke boramogolo a rena bana ba borangwane ke borangwane a rena so ge batho bao ba se gona mme ke ngwetši a ka se go tsena medimong ya la nannoši a bega
so bana ba ba hlakahlakanang ba go ne le kgonagalo e ntšhi ya gore ka gare ga hlakahlakano ye o kry-ile gore no medimo ya ga bo tate sebelega mme ka mo ke yona e leng gore e kgosa bothata gore no a le rie dilo ga botse ene wa bona bolwetši ba go latlhegela ke kgopolo bo ka tlhola ke dira bo ka tlhola le sedimo se a tsena ka gare ene ntwa go kwiša bohloko ko gore ngwana wa latlhegelang ke kgopolo o kotsi kudu gobane ge le dutse le yena ka magae ga le tsebe ntwa e naganang le ntwe a sepelang le yona ba mo phedišang le yona e mmotse gore mmotse a reng so wena o ba tseba buang ausi Maria ba ke a di dumediša batheletše ba Sekhukhune FM ngwago moswa ausi Maria ke no ba tseba ba mphounela ba nko mo radiong ba mpotša mathata gore o na le mathata mohuto jalo ye kgoa go ba jwa o ka re o jwa ngakeng ngakela yatla ya motlema ka malapeng e be mala fela ka mogagabo gore mothako ba itla o malafile beke fela everyday a itla ka malapeng a motleme a moretša sepela ka moswana e tla moretša sepela jalo o tlile beke ka ite e latela go be ke a rabana ke a ba jwa ke satla mosadi ya modumo re ka ba ka fetša ke tle molotse ngwanela ka gore ke bona gore aowa jalo ngwane ya ka o file o tlengwe ka mo a sa alafa ke motho jalo be ke butša wene prof re wa kgona gore o motleme ka mo sepele o le ngaka a go kgonagale o ka se tleme molwetši ga gabo wa re o tlo mo alafa o ya ga gabo go ne balwetši ba bangwe gore ba fole ba swanetše ba fole ba le gausu le ngaka so ngaka le yena e tlo motrafa e le yena a ka se kgone gobane motho sa mathomo ge le motlemile ke bothata molao a o dumele gore balwetši ba tlemiwe molao a o dumele gore molwetši o motleme so go motlema a le ga gabo e go ka riega se sengwe se sempe a le ka kua ga gabo ba tla ba re ko wena o motlemileng o se gona o tlo araba o reng ke yone bele nna itse wa fontla ba karesh a ke tsebe a se nna ngaka mara ka mokgo motho go rietse ngwana ka gona aowa ga ka šala a tle molla le bolaya a ke re ga šala motlema wa bona re a safe a ke re molwetši ge re šala re motlema re a mmona gore motho o aggressive a ka feleletša a hlola bothata godimo ka gare ga lapa but molao ga o dumele o re motho le ka gore kore gantši balwetši ba baso ke ba le o kereng ba batšea ba ba iša sepetlele then ba bereka ka mokgwa ba ba berekang ba eya fase ba e ba gabotse gore motho gone o tlo kgone go mo alafa so le nna ntlabile mo a mphune le nna ka ga mpotša mathata o ka re mathata a gabotse a tsoma bo prof Moremi ka gore šongwanyena kwa mathomo wa bereka a tlile a robala gae o thetha le mo wa bobedi šoe ngwano ba reng ga gabotse ka tlhogong o ne le mengwaga mekae 17 o na le nako e kae ya bajwa a tsena ke thomo lemoga ka June ngwaga go feta ka June o be a le sekolong le be ba mpitša kwa sekolong o ile a mo iša sepetlele a sanka ka mo iša sepetlele ba mpitša kwa sekolo ba re ge mmemo a ruta ke mokana go itse le ena eme mo lepele le mmemo ene ba re ba tlo moraga ka ngwago o tla go a ba sa monyaka ba ere ona ngwago ba ke ka nako e ke thomo o tswa ke ile o kwa go ka bona bothata keng se ngwana wa gago mohlho mongwe wena o reng ka ntle le sekolong o lemogileng ka sona ke se sefeng se sengwe gape senka mori ya go sona se o lemogileng ka sona gore ngwana o ga gabotse a wena be ke fo bona mehle a fo kore a o fo spela ke mokana o lala boa bošego ene molela ga a tswile ga a sa sekolong o tla ba sala ka tso o tlo tla ka mabane mama ema pele putšišo ya ntate morota e re ngwana o le mmona kang gore a gabotse ka mogopolong a wena o folaetša ka nna la ga o ka fo re hlapa o a gana o bolela noši a robale a go bolela noši gona ga a bolela noši ka la ka nako a fihlago a rempulila a kokotala mmulena le ka nako yone o thoma gore wa tswa ka moka more gore wala mo lekhišeng go ba tine room a o thoma o itswa o fo tswa wa tšhaba
o tšhabela kae ka ntle o re o tšhabang a wa gampotse le ga nka mogela ka re tsena ka mo lebile nna o re o bala le kwa setupong nako nngwe o robala setupong ee bošego ka moka ee taba e mohlomong ga e kgone go ka go laetša gore go ka no ba gonela bothata ka montlong goba go riegang nna nke ke lemoga kane ka nako le ena a fitlha ga o thoma go kokotela o mmulela ka nako e ngwe ga o eme mo le gore tsena o a gana mare wa fotswa mo go ena wa robala gore ke a tsoga wa tswa wa tšhama a ke botšiše mamma ke kole o hlalosa gore ka bana ba gago ba dirang mohlomong e nngwe ya ditlhotlho ka jarata gago ye wena o ka bangwe e lemogile e ka ba ile e feng yone e ba re gonane go na le tlhogwa mokopa e ba e epetse go mo le gore di jule di šhašhaga kane le bana ba hwetsege folo o lemoša ke diphapano ee bošego le o a robala ka boroko ee botse gona ke a robana ga gona bothata felo mara le bana ba jwale re lwanto nngwe lelwa lebakang go foomanyiwa ko ga o ka fo ba phošonyane nngwenyane la ga nka re kere ke ya ba kgalemela ba mpotša botša jwale ngwane o reng o no thata le nage ka moka ga a tlile gae o hutša gore o tlo go bona ngwana gago jwale ke moka yena šole o swere le naga o ya kae o ya majwaleng o ya masoganeng o ya kae majwaleng okay o na le nako e ka ya dira tabaeng gabotse nna e sale ke fo mmona gore a ya gona mo matoganeng a kono ba na le mo materese morota moroka go ne nto ngwe ke sa ikwešišiwe a gone gore ngwana a ka tla ka ga ya roga nna ke le motswadi ya gage monyatša kgoši wa go ruga a gone gore bana ba ka notla mo ba nthotha ke le mma go bona mme o ne ba gabo mme o ne ba agelwane ge ngwana a ne go emelela morota a go thotha o le mmage gape o ne re eta go mmotsa gore monna go topone o ka re o godile monna sethoga ke se segolo kgoši wa sega ya ga gago batswadi ba bantšhi ba betha ke bana ka lebaka la gore morota ga ba tiši polelo goba le kgalemo ka gare ga lapa mama o ra re bana ba ba no go roga wa no gomola kore ba foomana o hwetša ga ke ke tse ba o manyamang wena o le mma go bona o direng wena go bontšha gore wena ka kua ke ga gago gape go ne nto nngwe santse o tsebe gore ge ngwana o bona o ka re bjalo go namela mo godimo ga tlhogo go swantse o mmontšhe gore ka mo ke ga mang a bana bo malome bana ba ba gona bo malome a bona mara ba jule mo gae a bana borangwane a bana boramogolo boragadi a ba gona ba gona nna ke nagana gore maybe mma gore na wa batšhaba ke re bana ba ba tshošetša batswadi o tšhaba jwang ngwana gago gape gona mma gore na o sentse a re botse ditaba ausi maria gore ao a ke ba tšhabe ee ao mamma ge gone jwale ngwana a šala a tlo go fetola a ke botšiše o nagana gore ba ka ba nyaditšeng mo go wena mo e le gore nka se fetole mama a ka nna kore ke a tlabanega ka nnena le mogolo malobo e be a sa ba kgalemela yena garebe ee o ba kgalema jwang ka gore le yena le re ga a tlile gae ga a dule ka gae o hlatla le mo wa sepele o kgalema ba reng ene gape go na le dilo tse dingwe mo bophelong mama ngwana mathomo sepedisi fela se re tlhakwa pele mo e gatileng le ya morago go jwalo ya latela wena ga o na le letshogo la gore gone jwale ngwane ya ka ga a tlile wa feta wa bobedi o tlo o dira bjang wa boraro yena ga o nagane gore e ka no ba le tsela ba e swere e ka no ba e le yona ba e swereng ke eng se o nagana gore motlhomo o ka no bo o sa se dire gabotse wena baneng ba gago ena ke tsore kore bana ba nkwang wena mama diphoso tše maybe wena o toponang ka tšona godimo ga tshwaro ya bana ba gago o bona o ka re wena o ka ba o hlephišitše kae so mo tabeng ya kgalemo goba o bona o ka re mo gongwe se se riang gore ba bolele so e ka ba e leng like ba go phenyogile ba e tla kae bana ba ana ke ya ba kgalemela go ba kgalemela
fela ke go kgone o tswa ke yona gore ntwe ena petla ke yona tlhogo ya mokopo ba e epetse go ka mo jarateng ke ya bone mago ba kgalemela gona ke e phela ke ba kgalemela metlheng ke nagana maybe ke taba gore motlho mo mama o na le mogotsi after o kwetša mogotsi mongwe monna a senka la fapana ba ra ba motsome goba a o ya go yena o boa ka moswane a ebe molato mo go bona bona a sanka ba ba le bothathana ba mo tseba mogotsing so le ge mogotsi ya le gona ba no go telela so awa pele mama ge ile gore ge mogotsi ya le gona bana ba gago ba kgona go ka go hlompha mola re go gonona gore ba ka ba ba dirišwa ke selo gape ke nana ke re ge o dirišwa moroka o fela bolela tabeng wa re motho a swereng ke badimo o bina go gongwe le go gongwe nka se tle ke re le hono mo ka re manna ba kwatša metsi ga botse re tlo fahla ke marole ka ra ke bina jale ba ba reng ge ba bona morota ba kgona go ka go hlompha ya o bona ba bolele se ba mo hlompha ba hlompha le wene ke mo o kwane re wene o ka ba o hlephišitše o e tla kae ga go me a ka hlephiše ke ya ba kgalemela a re go sobelela kwa bašala ba omana motlho mo ba tšhaba omana mo pele ga gage anke ba omana le ga ka subela koo no go ne ntongwe ka molapeng la mama e sa sepeleng ga botse ene ge re ka bitša bana re tlo ikereya o bona mama bana ba ka mokgo mongwe bana sa mathomo a ke dumele ngwana wa gore a omanye le mmage ga ke dumelelane le taba yewe ene le molao wa fase le ga o dumelelane le taba yeo ene le melao ya dikgoro ga e dumelelane le taba yeo ene le melao ya kgoši ga e dumelelane le taba yeo ene ke ne nnete gore le molao wa lapa la gago ga o dumelelane le gore ba re ngwana a tla go emelele ka ga gago a go roge a go thuthathuthe a go bie mo go sa nyakegeng wa tseba mama statement sa gago sa mathomo ke sona nna ke setereng sa gore o wa sokola ka gare ga lapa lentso le ke ya sokola o ka se lentšhe fela mama o a sokola ene o tlile gore na o nyaka thušo re swanetse re go thuše fela re tsebe gore ge re ya go thuša re go thuša re kwele eng ene gona bothata ka lapeng la gago e leng a gone gore ngwana wa 17 years le ka re wa ba wa ria ka mogo wa riang a re ne bothata ba go tšea ngwana gago re ye go dula fase le yena re mo lekole re mmone re bone gore bothata ba gage ke eng akere go ne le malwetse a fapana go na le lefofonyane le e leng gore le hlola ke batho akere go na le bothata bo bogolo ba go latlhegela ke kgopolo ka morago ga malwetse a rileng godimo ga mmele wa motho a tlabeng mo gongwe a nyaka sekgowa a tlabeng a sa nyake setšo kgaogano ya mme le tate e kgona go hlolola ngwana depression a feleletše le gore e mo leader to point ya gore o thoma go sebe gabotse kgopolong ya gage so ngwano gore re tle re tsebe gore bothata keng a ke ne problem ya go mo tšea mara ge ke tšea wo ba le bona re santse re dule fase le bona o semaria re ko gore bana ba ke eng se e leng gore maybe mma go bona o se dirile sa phoso se se ba phušang gore le ge mme o a bolela ba se ka tlo ba sa mo tšea o kare ke mma go bona ke ya go support-a moroka mo gobane nna ke tšea ke mo tsenya di-interview a bolela gore monne a sepetšego ke tatago ene wa lefofonyane ba le babedi ba ba hoditše ka ena ke nagana re mohlho mongwane o hloka tatago ka mokgo bolelang gore mohlho mongwe a ka no ba go na le gore ba nyaka tatago bona go ba jwang ka mmotša ka re seng gore ene wa le mafofonyane since tataga a sepela a thoma a šešerekana cause yona ya kgonega gore tate a tsamaye ngwana a šala affectega ka mogae e ya kgonagana be e sa le monnyane ma be e sa le monnyane so mola a golang a senka go botša ka papage total a senka re ke nyaka papa ke ka nako ele a thomo ba bua mole ke yena ke mo founela ke re ke tla ba ke ngwana sho le nna be ke kgopela le wene ka thoko o tlo o motšee o bone gore o ka mo sepišiša kae o nthuše ke ga re awa ke tlo boa go ene e sale a sa nka mphounela
ke sala sepela ngwane a sa na le 5 years ma ke tsena ka nako e ke thomo go ga ka nega mo nna ke ga ke mo founela ke mo hlaolosetse ke ga re a wa le nna ke tlotla ke mo tšea ke bone le nna gore ke tswaiwang ka yena a sanka mara mma gore nampotse mo ke eng ntho e go ntšhitšeng ka gae ya go HRDP a be re ilwa ka kwa gae ke sebakwa e leng ko be ke nang ka kwa gae be re le nang basitsana ba 4 ene ka kwa ntse kwano e so gona ke ga ke itswa nna ke ilo tutulela RDP bjale go tlogeng ga RDP ka bona gore nka se boele ka kwa ke ga ke tinyakela Stan ema pele ke kwešiše bele 4 o wa mathomo o wa bokae wena ke wa boraro o wa boraro kore mo basitsaneng ke wa bobedi o ile wa re go tswa ka gae goba mohlomong ge o šala o etswa ka gae o šile ba bararo bona ba šala ba tšwela pele ka bophelo le bona ke ga ba tlo šala ba etswa le bona e wa mathomo le ena ke ga ilo nyaka Stan a bona morotane mo bophelong se ke bo tsoga o dumile gore bana ba gago ba golela RDP mo bophelong o se ke wa tsoga o dumile goba o ratile gore bana ba gago ba golela RDP bophelo ba RDP ke bophelo ba gona mola bonnoši ge o ka kry-a ba re poleke ke Jan Fesishi ebile go ne le RDP o ka lebelela bophelo ba RDP wa lebelela le bophelo bo bophediwang mola ntle le mola RDP o tlo bo kry-a bo fapana ka lebaka la re RDP morota a ke tsore nka e bea jwa mara bophelo ba RDP a se bona a boraete a se pleke o ka dumelang gore ngwana wa ga go a golele go yona especially ebile ngwana wa lekgarebe ngwana wa goletseng RDP morota le ngwana wa godileng fela magaeng goba ngwana a goletseng samwe ntle le di-RDP a ba swane le go ka ba lebelela goba mamanto ke e bolelang wa e tseba ke a e tseba go lebeletse bophelo ba mola RDP le bophelo ba nako o sa le ga geno kgolo ye wena o ka ratang gore bana ba gago ba gole ka yona e ka ba ya RDP goba e ka ba ya ka gae a o nagana gore mohlomong nako o dutse mo RDP ka no ba ile nngwe ya dilo tse di amileng bana ba gago mohlomong e ka no ba ile yona wa tsa problem ya bophelo ba RDP ke eng ne morota bana ba ba golang RDP bontši ba bana ba ba leng mola ba na le mathata a mantši ka lebaka la gore batswadi ba bona ba bantši ba tswile ka gae ba sa tsoga botse and then batswadi ba bantši ba gapeletša go shera ditaba tša bona le bana bale and then bana bale ba feleletša ba imelwa mo e leng gore a ba sa kgona go shera dilo tšela ba re mola e le bana ba tšea dilo tšela ba sherela bana ba bona bana ditšhomi tša bona tša mogausi le mo ba dula ge ngwana a re ke shera story o kry-a sa ka mola se le boima go feta sa ka gagabo nambile bana ba le ba thoma gore no a re sepele ba thoma go phela ka diokobatši ba thoma go phela ka go nwa madila ba thoma go phela ka go groova ba thoma go phela bophelo bo bongwe mo e leng gore a bo be normal and then ngwana go sasa ge o le motswadi wa mogala a o sa kgona go ka mogala gobane šetse ya go tsebela go feta kore ngwana o šetse ya go tšea bua le ka mogweraga kore šetse ya go tsebela o sa kgona re le ga ria phoso o re ke tla mmotša kare gobane o dutse so ka mo neighbor ya gago e ria dilo tše dintše di seng right so bophelo ba RDP ga botse ke pleka gore ge o sene madulo o khutšenyana then o nyake Stan o ye go dula mo go a se bophelo bo e leng gore o ka ya wa napo wa reno ke tlo godiša bana ka ba ka tšofalla mo kore batho santse ba ikwešiše gore bophelo ba mole ke gahlana le di-challenge tše dintšhi tša bana ba e leng gore ba dula di-RDP bana wa bona mama o tswile ka gae ya se right o tsere ge mama e tswa ka gae o tswa le bana ba gage ene ge bana ba bona mma go bona a etswa ka gare ga lapa ba robala ga botse a dutse ga botse a ya go dula plekeng ye nngwe ba thoma go botiša mma go bona gore no mara why wena mama o etswa ka mogare ga lapa le then mama re bana ba ka ke a sokola ke a hlaka a re sepeleng go tseba modimo ntoela bana ba itšea ba e bopa mo that's why bana ba le ge ba ne mathata ba palela ko go bolela le ba gabo mme gobane mme kua ga gabo o tshwanetse a boele a ye go fixa probleme le bana ba gabo wa ikwešiša
santse mama a lokiše mathata le batho ba gabo gore ga e ba le problem batho ba gabo ba kgone go tsena bo malome ya ngwano ba ka se tsene ge e le gore taba tša bona go tloga kua morago a senke di a lokišiwa ga botse ka mogae ke na le dikgaetšedi morota ke na le dikgaetšedi tšaka ke ba fa maele ka mehla gore go senyalo ga lena a se thato ya lena o nkwešiša morota ke nyaka ge dikgaetšedi di tšwa ka gae di tšwa gabotse why di swanetše gore di tšwa gabotse ge e le gore nna baka ke ba nyaketše ditene ge e le gore ke le nyakela ditene ke le nyakela ditene ke gola le bana ba lena ba tsebe gore ke malome ya bona ba tsebe gore malome le mma gore naga balwe gore ngwana ga e ba le bothata le mmage a tšhabele go nna ge ngwana ka e ba le bothata le nna a tšhabele go rakgadiaga mara go ka tšwa ka gae go lwelwe bana ga ba e ba le bothata ba tšhabela kae go baagalwane ka kua baagalwane ba tšhabelang go riegang le gona e sa le mathata moagalwane le yena o tswile ga gabo a phušiwe ngwana ga a fitlha ka kua nambile ba mo amogela ka mathata ba sa mo fa mang gape mathata so bophelo ba mola ga botse go le motswadi o ya o nnoši o khutše and then go khutšeng ga gago o khutše o nyake stene se ka ya mola wa re ko o godiša bana mone life ya mola ke kore ke life e nngwe e leng gore no a enape e le right gabotse gore ka godiša ngwana cause bophelo ba gone jwa le like wa bo bona gore bo jwa morota a se bophelo bo e leng gore no bo right ya re phela boima gore gone ngwana mošimane go ka bona fitlhile 22 years a sebe a tswa tseleng gore o leboge modimo a e swane le bophelo bola morota lena le godišitšweng ka bona batswadi ba le bana ba sabe le fie ya gore bana ba rena ba masogana ba ka tla ba fetša ba wela ka gare ga luba le la go feleletša ba goga diokobatše so mama re tlo mo thuša ka motse wa gage mama re tlo mo thuša ka mathata a lapa la gage mama re tlo mo thuša ka bana ba gage fela re swanetše re kreye tsela ya gore re o bolela jwang le bana ba gage re o lokiša jwang mathata a lapa la gage ge e le gore tlhogo ya mokopa e gona e ya tshwenya re tla entšha so RDP ye wena mama o tswileng ka gare ga yona e šetše e tsena o mongwe motho a ke tsebe go šaile go tsene mongwe motho bothata ba RDP o tsena ka mola o se wa hlatswa plekela a o tsebe gore pleke wena o tsenang be go berekiwa buang ka mogare ga yona mo gongwe ka mogare ga plekeo e be e no ba pleke e leng gore batho ba dira lo tša go sebalege ka gare ga yona wena o a fitlha o tsena le bana ba gago wa nkwešiša o ile go fitlha o inyaketše ditaelo ao o no fitlha wa tsena ge e le gore ka kua gone thokolosi e ya tsena e tsenela le bana ba and then e aga wena o dutse mola o re ke sa le right e aga go o fetša mo wa tswa wa steneng ge o e tswa fela o mongwe le yena wa tsena so re swantse re lokiša wena pele ge re ka lokiša wena bophelo ba bana ba gago bo tlo loka bophelo ba bana ba gago mama bo tlo loka ene bophelo ba bana ba gago bo tlo sepela gabotse ene wa bona motswadi ge ngwana ba re o latlhegela ke kgopolo go easy gore a re ke tla mo amogela wa bona gore motho ke motswadi morota re mmona mo gore monna motswadi ka nnete na ya ba jwetša ke mosadi goba o ba jwetše ke ngwana re tlo go bona gore o ne nnete na mara o ba jwetše ke ngwana o palele ko go thuša ngwana gago o ba jwetše ke mosadi o palele ko go thuša mosadi ya gago a o monna enough a go kgonagale gore morota o ka palela ko go thuša ngwana gago ge e le gore mme le tate ba lwa tate a swanela go tšea mathata a gage a include mo tabeng ya ngwana ge ngwana a ba jwa ba mo nyakele thušo then ngwana a fola be gabotse so ngwana o re tlo mo thuša o tlo ba right tate o tlo mo kry-a le right lapa lela la mama le santse le lokišiwe le be gabotse mara nka se lokiše lapa la mama mme ba gabo ba se gona cause go ne le mo nkgapeletšang gore lapa lela le santse ba tle ba lebege gabotse ga se ba lebega gabotse go bega lapa kae ke fela ke go swantšhela go iša ngwetši bogadi o ka se iše ke motswadi o ka se iše ke mmago gane mama go tlile buang gore wena le mmago le no ria modiro le ba babedi
ye a wa tabe e tsweletše ne ke gone ngwaga wa go feta ba mpotsa ba re ne ke santse gore motsolo ke o bege ee kane ke file o tloga ke sa ba ka laela nako re abe ba sa ba ntlhaolosetša go se ka nna ke file o fila ka fihla kwa ga ya wa re a bega foro go ra tlhaba pudi e nna ka sepela ka ya wa go nna jale pudi e le tlhabetše kae ka mo gae ga gešo o bega motse wa gago o hlaba pudi ga geno jale bona o hlabile pudi ga geno ba geno ba le kae e be ke nna le ena mamaka gape wena le mmagole ka sefetse pudi le ba babedi ile kae a bona kana ka fo išia gona moga ke sepeng o ra re bana ba geno ba nokwa ba re sese o tlile ka mo o hlabile pudi le mma mara wa e bona gore e ne bošaedi ba no ko ba re sa go sheba sese ke rela gore mara wa e bona gore e ne bošaedi e na le bošaedi bana ba gago ba ile le bona ke ke na le bona jale ka gore motsobele o bega ko wa gago kua wa e le rietse modiro ka ga geno gape mamago ke ne nneta gore ko mogolo kudu o tseba setso le kgaetsedi le ena le ne le mengwe ka kgaetsedi na le 48 ee ke dumela ke re le ene o wa di bona bona gane wena mama o fele o e ya mo bareng ba bega metsi aowa wa e le sae anke re ya mara mmago wena ke mogokolo prof kgaetsedi ga a fitlha mo o bontšhitše tabeng gore o na le mathata go le bana a ke tsebegile gore motlhomo a ka go kwa gabotse ye nngwe e ka bang ye go tshwenye ke eng mama aowa ke tsona tšeo ke tsona tšeo ee dilo tše ge di go fitlhela ka maatla mo kgopolong ya gago mabakeng a mang o tlo o hwetse sephetho sa maleba bophelong bja gago e ba eng mabakeng a mangwe ee ge go njuela mathata o e ka gore juela tlile ka kudu mo go ene o bolelele mang ka ona o dirang go no reng mo go wena ša ona ebile ke bolele le motho ke moka o fetse ka gore gore ka mo pelong gabotse mara go morota le sesi ya ka le ena ke tšhaba le go fo mmotša gabotse mara morota mama santse a re botse gore go tlile jwang gore yena le mokgekolo e le ba babedi ba reke pudi ba e hlabe mokgekolo mmage le yena a palele ke go botsa bana ba gage gore bana ba ka gape ngwana bolena o tlo tla ka mo o tlo hlaba pudi le yena mogekolo wa tse gore o magorong a batho a palele ke go botsa babogadi ba gage koko le yena ka moka re ya tseba gore ge go thwe motho wa phasetse gore go diregang Ee. go na le motho yo bohlokwa wa banna e re monyakang a palele ke go botsa le baagelwane morota ragaši a palele ke go botsa le baagelwane eish le be le riile jwala aowa yo sa ba ga boregile gane lena taelo e tswile jwang e taelo tse mo gongwe a ke tsebe manong gore re bona jwang ba lena le porofeta bona ka mokgomongwe nna re bona gane taelo e mama e tswile jwang nna a wena ba file mpotsa gona ka mokgwa o banne ya taelo ya gore ke phase sa leforogo ke phasetse yona pudi eo ke mokana re e tlhabe ema pele o phasetse pudi o e phasetša ka eng pudi e go na le taelo ba mphele go yona gore nna ke tsoge forogo ke mokana re e phasetša re fetša mo re e tlhabe gona kwa gaia ke fetša mo nna ke tšee bana ba ke kwa gonna ba go fele seo o swanetšeng go phasa ka sona ee ema pele mama go riagetseng a ke kwešiše wa tsa porofeto tše dintše di tlo le bolaya o ra porofeto tše dintše di tlo ba bolaya o se mahlako a ke nyako go botša maaka ke duma gore a o se maria di tlo ba bolaya wa tseba morota Mm. ema pele mama pudi ya gabo tsebe ba re o e hlabelang go bega gore ke a tswa ka kwa lapeng ke ya gaka ke kgopela gore o se kwa tšhoga mamane no bolelele moroka no aa ke tshogo na ba nthetse ba pudi ke e phasetse ke mokana re e tlhabe ke wa gae ke bege gore ke a tswa ka molegolo ke ya lapeng laka Mm. ee and then wena wa se botšiše gore ka ge ke hlaba pudi e ke phasa ka jwala ke Ka phasetša ke motsoko. mang ke laelela ke mang and then wena o ne re go lokile ka morago ga go hlaba pudi e o ile wa boela wa go botša gore tsela tša gago tša pudi ele di sepetse jwang mara di sepetša gabotse ba ile di sepetse gabotse ya gabotse ditse be ke jere ke šetse ke hlakahlakane ka nle ngwane ka nako la šetše a hlakahlakane
ke rela re motho a godisitseng to podi e sepetse gabotse mara wena o dutse ka gare ga lapa ga o bone diphetogo a se ena ya go tlama ngwana ka lapeng ke ena go tlama ngwana ka lapeng so le wena wa dumela gore dilo di eme gabotse awa moruta ge motho a laela ka gae a te laelele moruta ke mo re reng re bitsa ba ka gae gomme ba tla ba go phasetša ba ntšha jwala ka gae ba sepela le bona ba ya go bontšha badimo mo yang go dula gona ba bua ba ya go hlaba pudi ka moo bo malome bo rakgadi ba bega gore ngwana o lage le monyaka le sekatlho le sa monyakela ka gae le monyakele ka mo o ka se tlhabe pudi wa e phasetša ka snaife pudi ga e hlaba o phasa ka jwala wa nkwešiša mama and then ge ba fihlile ka mola ba go begela motsola go tlo ba le mo ba go šialang gona ba re ngwana ka gone bothata o khunama mo wa bolela le ba geno mara mama go le yena nke ba re ngwana ka taelo a ke ikwešiše a ke bitse bana ba geno a re ngwana ka taelo a ke ikwešiše a ke bitse ba ga bo papago re nyakišiše ntaba e a e kgonagale gore lena le hlabe pudi ka kua gae le bana ba gago le sepele e ša le ija ke mang bana ba geno ka moka ba nokwa ba re sese o hlabile pudi ka kua gae o ne le mma wa e bona re ba bošaedi mma go tsena kereke jale ke mopedi o tseba ditso o tseba setšo ausi maria gape taba ye nngwe tše dintše dilo magagešo a ke gane go ne diporofeto ne morota mara seporofeto se ka se fete setšo go ne nako nngwe ge seporofeto se tšwa morota re ya go se dulela fase ra se sekaseka ra se nyakišiša ra kwa gore no seporofeto se a re ganane le sona mara setšo sa borena se re before le pheta wa bona nkebe ba re tsa motlhaba pudi ya ditebogo ga geno ene le gona a ka se hlabe a na nnoši o swanetše a e hlaba ba gabo ba be ba le gona lebogelwa ke mang so go šarakane mo bale go hlakahlakane o hlabile pudi o e hlabetše ga geno le re be le be ga motse mama go ga fetša go felegeditše ka kua ga gago ye se gore gore lena be le be ga motsa mmago ye gape ge re be ga motse wena le bana ba gago le tloga ka kua le dulang la tla la robala ka mogae la tsoga furugo le phasetšwa badimo ba le bona le baletše ba le bona la tsamaya ba le iša gabotse thwi ka lapeng le e leng gore o bega motse ka go lona gomme go a ba modiro fao le pudi di a hlabiwa fao meloko le metswalle e re bega motse a re bitše badimo fela le meloko le metswalle ba swanetše batle ba tsebe gore gate ya gago e kae lapa la gago le kae re begela ba ba phelang re a tsebiša le ba e leng gore re begela ba ba robetšeng re a tsebiša le ba ba phelang gore ga gago ke kae jwale ge lena le riela dilo tše ka mola gae go le bošaedi go na le bošaedi mara go a re bontšha gore ka kua ga geno go ne makgotla mabedi mokgekolo le yena gore a re go ne ya e gapang e neng diphošo ka gare sa le o yaneng ga bopapago ke gale kona nan ga bopapa ka ke ka kuo ba nan ko mo nan ga gabo go bo go flo shala nan ra ngwane ko ke ga ngwane e be go le moshala lapeng a tloga gona ka kuwa ba rile ka nse a ga thukweng ba be ke santse gore ke gona mola ga ngwane ka ne ke lapa la ga nna la bopapa ga bopapa go gone jwale ke kae ke mo le phase 4 ke phase 4 ra ngwana go khurugetse ko o khurugile ra ngwane yago ale mara o santse o yo mmotse le a kwana a gona molato morota a ke leboge nako a rena e fihlile mafelelong mama re tlo mo thuša re tlo bona re bereka jwang morota
go tsasa ke gona ke a bereka batho gale ba etla ba ntlhoka a ba tsogele frugo moruta ba tlong kereya and then ba tla ba gone go ka thušega re gona ka motlhatlolanang le tla ba fa difounu moruta ke lebogile kudu ka go rialo re thomile la boraro ba ba nyakang thušo ya radio ba tlatla and then ba tla founa o tla ba fa difounu tšeo ba foune and then re tle re gone go tseba gore ba thuša jwang mme re tlo mo thuša ka dilo ka mokana ga tsona tše a llang ka tsona and then a kgone go loka be gabotse re tlo gahlantšha family ya gabo re swantše re boledišane le family ya gabo yena le bana ba gabo ba kwane ge e le gore nto a bona ke kgolo re tlo bua mo moyeng re tlo ba fa ripoto gore no tabeng ya mama re berekile jwang ka laboraro before re thoma re tswela pele re ntšha ripoto ya mama gore go thomeng go sa sa re dirile eng mabapi le tabeng ya letlhakori la bothata ba mama lebole moroka thank you ka ba fa difounu ntate morota alright dinomoro ke tša ntate malefo ke 072 di are 1336761 072 1336761 tša mmamoremi ke 071 398 1508 071 398 1508 Facebook DR Moremi ke mo ile gore nete gona o ka ba shela morago gona ge o na le dillo o swana le mmeo go ba bang ba tšang ba fitile ka fa le ja bontate malefe go nya go buka line nomoro ke tsona tšeo 072 1336761 072 1336761 goba 071 398 1508 071 398 1508 ke nomoro tšele ro ka ba khwetša go tsona go Spoon FM 98.7 go tswa gona Ishmael kwa morota ke dalo ke re ithate o ratola le mo gaufulena a re tšweleng pele o tšhaga manna go ma 98.7 mere tsoro ga bolefega ga go liwe wa latela wa local wa latela SK FM ke mokwanti boys kukude Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Tlhatlolanang Center go etša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tlo tša baroka